Nej saib nawb, no yog ib lub hauv paus xyoob ntxhov tiag tiag li nawb. Luaj teb ncaj lub hauv paus xyoob tsaus nti li no ces kawg quaj xwb ntag lauj. Siab tsis ntev tiag tiag ces yeej ntov tsis tau tej tsob xyoob zoo li no li lawm nawb. Ib hnub es xyov puas tshab tsob xyoob no nawb. Ib hnub vau peb tsob xyoob xwb nawb, nram no yog ib tsob, los rau qhov no yog ib tsob mas tsaus nti li no xwb nawb. Maj mam tho ruaj ruaj ib tug zuj zus lauj los mus xwb mas yeej yog ib qho nyuaj tshaj plaws li. Ua tej chim ces cia li tsis xav nkag mus ze li lawm, ua tej chim ces yeej xav quaj lawm xwb na, tej qho zoo li no na. Txoj kev luaj teb es ntov xyoob ces txom nyem npaum li no na. Tsaus nti li no xwb los tseem yuav nkag mus ntov hauv thiab. Cia seb yuav ntov txog thaum twg na, tsob xyoob no na.